No mów. To ja, Caroline. Moja była żona. Przybyłam cię prosić, żebyś mi pożyczył pieniądze na operację. Ponieważ mam nowotwór żołądka. To idzie na czołówkę. Can you see it? No teraz właśnie widać. Maria są tutaj. Potem fan wylogowała się. Czekaj, wskoczę. Dobra, musimy... Co? Idziemy do Josi. Zabiję cię. Zablokowałam się! Nie. Tak, gdzie ty? No bo skoczyłam, żeby cię ratować, a ja sama teraz muszę się ratować. Wie... Jestem tak. Stoję w powietrzu! Ja na serio teraz stoję w powietrzu. Słuchajcie, zapraszamy was do klubu, który nazywa się... Czekaj. Monday Mice House. Tak, no. I ja stoję w powietrzu, więc pozdro z powietrza, nie? Jestem liderką. Tak. Słuchajcie mnie, jak będziecie. Cicho, cicho. Co? Jaki samochód! Jezu, ja przez chwilę biegłam w powietrzu. To było okropne. Czemu ja cię nie mam w grupie? Co? Ja to nagrywam. A. Super. Pozdro! No, Niko, wiesz, że ciebie nie lubię. A ty mnie to wiem. Maryja, co ja mam z myszką? Jezus. Dobra. Kurde, Facebook, cicho. I pozdrawiam Justynę Underfall. Gastina. Nie Gastin. Co? Ja coś w ogóle innego gadam. I mnie chyba nie było słychać. No więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa. I pamiętajcie o subach, nie? I o łapkach w górę. A wiesz, że już mam 17? Wow. Jak będzie 20, to zrobię specjal? A dzisiaj nie dobiję się. 20. Dobra, to Dobiję. nara. Tak, zapraszam jeszcze raz do klubu. Monday. Nice house. Ona nie umie angielskiego, będzie czego. To jest Astrid, ten klub. Wow. Pozdrawiamy jeszcze raz Jagole, wszystkie kobietki, Adiego. No, tego co nie lubię. I dajcie łapki w górę. Chwila, jest tu jakaś łapka w górę? A teraz oklaski dla nas. I
Pa, pa.